Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, mga kasangkayan, magandang afternoon and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha aton kanan pan-Miyerkules na nga edisyon, Waray La Sabota. binubutang dida man kita ngada hiton weekend, ano, kasi Miyerkules na hiton kulop. Patapos na iton Miyerkules nga adlaw. Sige, malipayon nga pagkaharampang. Makausa pa, nangungumbida kami ha iyo para hiton aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More pan Wednesday nga edition. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta aton iyo Miyerkules nga adlaw? Sana nagin mabinungahon, pero kadamo an mga daugan yana nga adlaw. Kadamo hiton mga nagse-celebrate yana nga adlaw, ano? Kay ano kuno, ate? Ano ba kuno ito na aada hiton Enero 7, 2026? Ada, yana gad la igawas adton kuan, resulta han bar examination. So, gidadamo, idada man iton aton mga abogado, ano? As in, gidadamo, eh. Oo, himan puro post, ano, mga eskwelahan, pagkatapos adton iba naman, mga local government unit, igindadasig iton ira bag-o nga mga abogado. So, congratulations, syempre, tikang didi ha aton, pero unahon ta la anay iton aton pagtagapanahon, kay ano daw la nga gin-uran, asya nga ibus ak ma-late. Oo, tikang didi ha gawas. Ano daw la nga gin-uuran kita? Para hiton impormasyon naton ngatanan and what to expect in the next few hours. Sala, shear line, adto la gihapon ha Southern Luzon, tapos naman amihan, nabibilin nga parte hiton Luzon, and nabibilin naman nga parte hiton aton nasod, easterlies, upod na kita dinhi ha Visayas area. Anay daw. Upod it Northern Samar. Asya nga pirmi hira gin-iinuuran, ano, upod iton Northern Samar hiton shear line. It iba nga parte hiton Samar, adi kita hiton easterlies. May-ada la madampog nga kalangitan, tapos may-ada panalagsa nga mga pag-uran. Metro Manila, amihan, maupay iton iyo panahon didto. May-ada la mga pagtarahiti. Tapos iton Cordillera Administrative Region, ganon gihapon, amihan. Madampog iton kalangitan, tala nga mga pag-uran. So, iton pinakamauran, Northern Samar, Bicol Region, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, ngan hin Palawan. Hira iton affected hiton shear line. Talaga diri shoreline na kuno iton hiya. Di pa nalitas, ano, iton ngani, ano, dara hit nga shear line para buwas nga adlaw, kakalawan ta, uy, mauran. Catanduanes, Camarines Sur, Albay, ngan Sorsogon. At least didto la. Pero ginbabaha na kaya daman hira didto, ano? Kon may-ada naman maupay nga notisya, at least waray low pressure area nga posible maporma nga bagyo within the Philippine Area of Responsibility. Iton aton naman kadagatan, kalawan ta. Okay na. Pwede na managat. Ngada na la hin 2.1 meters iton kahitas-on hiton balod. Tala nga din eksakto na la iton kamabalod. 0.6 meter to 2.1 meters aton aton mga malawod. Aton aton mga mabiyahe ha dagat. Importante ito, ano, no, kay dapat asya iton it nagsiserbi hiton giya, labi na kon may-ada maraot nga panahon, dapat namamati kita ngatanan, mga nabiyahe ha dagat, labi na iton aton naman dida mga puro pangisda, no, dapat permanente kamo guided, ano, hiton abiso tikang hiton DOST PAGASA. Para magreresulta, no, hin kuan ba, safe nga biyahe. Sige, di na kita maglangan, ano? Ha oras nga 18 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop, kadiyon ta la anay iton aton mga kapartner yana nga oras. Hin iton aton mga ka-ballroom this early. Oy, adi Sir Lyndon Alconaba, maestre na, hidlaw la ini nganhi ha Samar, nganhi ha Eastern Samar. Pati Roslyn Campo Giwan, mga early bird hira, good afternoon. I hope okay la kamo didi iton iyo hinmumutangan. Roslyn, waray palawod adton imo mister. Tikang pa kuno November adton last. Panigurado, ano, kasi labaw hit ngatanan, safety anay. Okay, Sir Lindo naman, good afternoon, government and world. Congratulations to the new attorneys. Ano man hi ikaw, waray ka mag-take? Oo. And Giovanni Baraka, good afternoon, te. Fermin Hisuyot, maupay nga kulop, te, watching. Akhaim, didi ha Katalab-an, Sulat. Hi! Mga taga Katalab-an, bungto iton Sulat. Kuan man ada ngada, iton ba nga okay yung pagtabok, ano? Diri naman gibaliri. Pero ingat pa din. Annalisa Capones, good afternoon, ate. Greetings la to my Nanay Arlene, Tatay Chufilo, dida naman ha Hibakong, namamati yana hiton imo program. Hi! Habang nagkakape, ay, nauna ak ha iyo. Auntie Saksumalang didi. Ang hindi pwede nga mawara. Kape la anay. Labi na yana, matagom iton panahon. To the point nga sinisipon na ngani, ano. Pagkasiring, ate, maghirot la hira, ngan higugmaon namon hira, nasiring hi Annalisa. An Kuya Jewel, Ate Ina, nga ginbibilnan hiton amon motor, damo nga salamat, ah. An Glidel Capones, maupay nga kulop, watching from Caloocan City. Uy, aadto lugod hiya ha Kahiluagan. Mas maupay didto iton iya panahon ata, Glidel, ano? Adi adton iya naman pa-shout out ngada kan iya Nanay Lorena, Tatay Alfredo, iya kabugtoan, pati kan iya Inay Miding, Itay Marsing, ha ira na la ngatanan ha Baras, Borongan. And Clarita Portiza, good afternoon, Ma'am Daisy, tikang ha Commonwealth, Quezon City. Ay, speaking of Fortiza, may-ada bag-o yana nga pinasar nga Fortiza taga Oras. Anak ni Ate Nilda Fortiza, duha na ito niya abogado. Nag-iupihi, ano, nalilipay kita hiton. Pagkatapos naman, imagine iton Eastern Samar State University for the first time, ganito kadami an ira mga nanmasar, ha, 14 kaya. Diri ba ak nagsasayop? Yes, 14. Naghahang man ini nga akon usa nga telepono nga monitor. Ayaw la anay kasi waray ta pa ibaraliyo. Pati iton BFAR Eastern Visayas, may-ada nira bag-o nga mga lawyer. Iton DAR Eastern Samar, may-ada bag-o nga mga lawyer. No? Anay, adi pa hi Maria Hazel Rapada Baladad. Maupay nga kulop, Ate Daisy, watching from Canrumbay. Hain it nga bungto an Canrumbay, Maria Hazel? Hala, ibutang dida. Para na-imagine namon kun hain kamo nahimumutang. Iton Canrumbay. Nakabati na ak hini nga Canrumbay kan anay Governor Ben Evardone, pero hindi ko na mailugar kun hain adto dapit. Lynn Andia, ate, greetings la ha Pinanag-an Andia family, tikang naman ha Taguig. Sige, mas maupay iton iyo panahon dida, Lynn. And Roslyn Campogiwan, waray pa pungahaw, ate, adto na paghabagat. So, bilib ako ha iyo, ano? Kasi gidadamo pa gud it iyo pirmi nadadakop. Iton imo mister, ano iton nga mga tuna, ano iton yellowfin, mga baliling ba? No? and Roland Jake Sobreviga. Shout out ha Borongan City kan Engineer Dindo Picardal. Okay, tas an iya pamilya. Pamilya Sobrevega, pamilya Alvor, pamilya Casiliano, and salamat. Sige, babalikan ta. Ano kuno atin aton babalikan? Adton mga bag-o nga mga abogado. Basta iton aton la nakumpleto ngada kanina. Adton iba waray na ngani naton mga photo, pero just the same, imi-mention naton hira, ano? Adton mga nagpakapasar, nakaluyo haton September 2025 bar examination. Maaram kamo nga aton Eastern Samar State University, sobra iton ira pagdasig. Ira iginse-celebrate aton 14 nga bag-o nga mga lawyer nga malangpuson nga naka-hurdle haton September 2025 bar examination. Remarkable achievement ini. Hin pira ka tuig nga paniguro, no? Adi nga mga estudyante, nagdara na liwat hin dako nga dungog ngada hiton unibersidad ngan inspirasyon ngada hiton Eastern Samar State University community. So, ha ngaran hiton ira Eastern Samar State University President, Dr. Andres Pagatpatan Jr., aada aton ira mapaso nga paglamano, samtang iginseselebrar aton kalangpusan hadton mga bag-o nga mga abogado. Hira hin-o ini? Attorney Mary Joy Abilia, Attorney Marisan Bona, congratulations. Amon ini neighbor didi ha Campisao. Attorney Jovali Catayong, Attorney Alvin Corrado, Attorney Ariel Vicona. Uy, kuan in hiya. Labaw hiton General Services Office hiton Local Government Unit hiton Borongan. Finally, Sir Ariel, congratulations, Attorney Ariel Cuna. Adi gihapon nakaluyo hi Attorney Marian Galliano, Attorney Rafael Heradila, and Attorney Mel Hubert Guarino, Attorney Fatima Joy Java, Attorney Hannibal Latoha. Hiya ini aton first nga cum laude ha College of Law nga grinadwar didi ha Eastern Samar State University. And wara na king ha iya kikita, empleyado ini hiya, non-uniform personnel han Eastern Samar Police Provincial Office. Probably nakatrabaho na ini hin mas, ano, mas madako an sweldo. Oh, tapos yana naman, pinasar hiya usa na nga abogado. Attorney Hannibal Latoha, congratulations. Adi liwat hi Attorney Jesse B. Montes Jr., parang kilala ko naman ini. Pamati ko, anak ini ni Ate Del Montes, kasi magkarit naman ini iton mga anak. So, may niya abogado, may-ada niya doctor, may-ada niya engineer. Attorney Arnel Moscare. Congratulations to Attorney Julius Perfect Portiza. Uy, oras nun! Yun na, naton sinisiring kan Ate Nilda, anak. Ikaduha na niya nga abogado. And Attorney Rominel Aurelita Tabuena. So, congratulations. Imagine, 14 nga bag-o nga mga abogado an na-produce hiton Eastern Samar State University. Bisan ngani daman adton Pro 8, kadamo daman hadton ira mga abogado, may-ada nira walo. Tapos iton usa pa gud, na-assign in dinhi ha ESPPO. Nakadi daman ini ha PPSMU. Tapos an pa la hin iginkita last week, didto naman ha Tacloban. Congratulations, Police Staff Sergeant Attorney Jessamine Apurillo. Hala, kaupay, congratulations. An pa la hin iginkatapo last week, didto naman ha Tacloban. And iton DAR, Eastern Samar, may nira bag-o nga mga empleyado nga mga nakaluyod naman hini nga 2025 bar examination nga igindadasig naman hiton Department of Agrarian Reform, hira Attorney Richelle May Arapi, ngan adi adton nagrinadwar ha ESSU, hi Attorney Rominel Aurelita Tabuena. Samtang iton local government unit iton General MacArthur, naalamano liwat iton ira bag-o nga abogada, Attorney Henelita Dadulia Magbanua. Congratulations! Bag-o liwat nga mga abogado ha bungto hiton Lawaan. Hira Attorney Alpio Gamalo Gasilios Jr. Congratulations to Attorney Mitzi Lorelai Inciso, Attorney Roshen Shaira Dargantes, Attorney Carlo Romulo Opeña, Attorney Saskia Angelica Rabara Gaida, ngan Attorney Al Izquierdo. Congratulations! And also, Attorney Jovely Aboy Catayong, nurse hiya by profession, tapos nag-abogado. And yes, may-ada liwat kita Moskisa. Attorney Moskisa. Dinhi naman ha Borongan. No, Boronganon daman nga nakaluyo hadton examination, han bar exam. Congratulations. An iba di na kita maaram kon hain pa, no, kon hira hin-o pa. But we are so happy, ano? Para hiton aton bag-o daman nga mga tagapagtanggol. Oo. Ngani, iton kuan daman, iton Dolores, may-ada daman nira bag-o nga mga lawyers. Hira Attorney Isent Bea Bagas, congratulations. Attorney George Saddam Capacity, Attorney Thalea Rosel Gadin, ngan Attorney David Martin Morales. Upat nga mga abogado. Mapaso nga ginlalamano ni Mayor Doc Zaldy Ruben Carpeso. Kaupay la, no? Pati iton BJMP, may-ada liwat nira bag-o nga mga abogado. Duha. Mga jail officer, ano sa ngani jail officer 1 pa la. Attorney Ronnie Meneses, Attorney Ryan Rick Philip Elecho. So, again, congratulations sa aton mga bag-o nga abogado. Sigurado iton it celebration, diri it mawawara for sure. Habot nga naman hini nga aton mga karalipayan, ano, hala, grabe man. Grabe man ngay-an ini nga linog didto ha Davao. Aton 6.4 magnitude nga linog kanina haton pasado alas 11. Hala, an ira kalsada. Para nagkapiri-piri, haros baga hit nabutak. Dida, ano it hiya, nagpuprak dida aton butnga. Hala. Asya ba in talaga? Diri ba in kanan AI? Diri talaga. Earthquake ha Davao City. Adton mga panguna nga kalsada, asya adton nag-suffer pa gud hin rupture. As in, iton parang binuto, ano, iton ira mga kalsada. Dida pa gud han butnga. As in, iton nga butnga. Diro-diretso iton hiya ngadto. Pira ka hundred ka meters. Tapos pira daman nga mga kalsada nag-collapse, tipasulod. Grabe, diri talaga kaya agian hin sasakyan. Kay talaga iton ira main thoroughfare, nag-collapse talaga, ano? As in, nagkapiri-piri. Tapos dida hiton butnga, ay, iton nga, parang nagkahuglog. Grabe yung destruction. Uy, adi da man iton mga taga DILG Region 8, may-ada da man nira bag-o nga mga abogado. Ano daw la kon taga dinhi ini ha aton, Chuzon kasi hi Attorney Danvi Joyce Chuzon, may-ada kasi kita apelyido dinhi nga Chuzon. Program manager hiya hiton DILG Samar, hi Attorney Arnel Moscare, Local Government Operations Officer didi ha province, Attorney Marlito Joshua Amistoso, DILG Regional Office 8. Pati yung BFAR, may-ada nira bag-o nga mga lawyer, hi Attorney Checa Dale Tumabieni, ngan Attorney Isidro Bahar Jr. Talaga, no? Mga ipinangalandakan yana adton bag-o nga mga abogado. Uy, ano ini? May anay, hala. Iba naman ini. Bag-o iton City Local Government Operations Officer hiton local government unit hit Borongan, pero daan na hiya nga abogado, Attorney Jansen Delantar, no? So, gin-welcome hiya hadton local officials hiton aton naman syudad komo bag-o nga city GLOO. Congratulations and good luck. Oy, kadamo da man hadton mga na-produce nga bag-o nga mga lawyer adton University of Eastern Philippines. Haros 25 ata. Hala, kon may-ada ko dida kilala. Uy, 78% adton ira passing rate para hadton first takers. So, asya kasi yana iton mga nakabida. Bisan adton Commission on Elections, Region 8, may-ada nira bag-o nga abogado, Attorney Rochelle Shaira Dargantes. Hala, an mga nanmasarhit dinhi naman. Hala, congratulations. Tikang ini kan Konsehal Kathleen Kainday. Congratulations to the 2025 bar passers from ESO and across Eastern Samar. Yun, na siya ngani an sinisiring ano nga hi kuan. Attorney Galiano. Okay, Attorney Galiano Marian, Mary Joy Abella. Okay, Marizan. Okay. Maricon Bibita, dihin bag-o nga abogado, Alvin Corrado, Rafael Heradila. Okay, tapos, adi pa, Attorney Enciso, Mitchell Lorelai, Attorney Fatima Java, Brian Francis Lacorte. Okay, tapos, hin-o pa dida adton? Yadi, hi kuan ini, hi Attorney Jose Albino Mosquisa. Hiya ini adton, kuan ini hiya, anak ni Kuya Ian Mosquisa hiton Caritas Borongan. Tapos may-ada pa Attorney Segundina Mi Bacal, Juvali Katayong, ngan hi Aina Rose Nalda, mga abogado nga mga bag-o. Ano daw la kami didto ha oras, pira daw la da man adton mga nanmasar. Labot la kan Attorney Portiza. Oy, may-ada raw dati hin panahon nga posible maporma nga. Pero ay ta na la ini pangunahi. Diri la ini kita iton maupay nga celebration. Uy, pati iton Dolores MPS. Ay, ano ini, may Dulong MPS, taga diin daw la ini? Anay, adi an ira passer. Passer hiton may Dulong MPS. Pati an Dolores MPS, may-ada nira passer. May Dulong MPS, naglalamano hin mapaso ha pangunguna ni Police Lieutenant Ryan Naro, ngada hiton ira bag-o nga abogado, hi Police Corporal Attorney Mel Hubert Guarino. Malangpuson da man nga nakapasar hini nga 2025 bar examination. Baa may-ada ko pa ada damat didi igin, may ko pa didi gin-share nga bag-o da man nga mga pinasar. An kanan Dolores may-ada. Ay, wara na ak didi. Basta may-ada da man. I hope diri in hiya upod hadton mga na-relieve. An adi nga nahidabi, ano, han kuan, nahidabi hin taragay. Uy, pati iton kan Mayor Gina Alzate anak. Attorney Alexis T. Congratulations. Ay, diri ngay-an, iya da kuan, iya da umangkon. Kay iton iya kag-anak hira Darwin T ngan hi Winky Pepito T. Okay. So, taga Taft. Yun, hi Chica Dale Boco Tomabieni. Genmac, may-ada da man nira abogada. Hi Attorney Alexandra Kates Erica Badina Suyo. Congratulations. Nag-iiniskan na la kita, no? Imagine, may-ada ngani usa dida, no? Kun nabaga, basta diri ka la talaga na-give up, ano, diri ka nasuko dida hiton imo inop, ihahatag gad talaga ha imo. Kay may-ada dida usa nga pinasar ha pagkay na maaram kamo kun ikapira na niya nga pag-take. 59 years old na hiya, harani na hiya magin kuan, magin senior high. Ika-11 niya ka beses. 11 times the charm. 11 ka beses pag-take han bar exam antes palaron niya na. Imagine. Basta porsigido, ano, hi Attorney Eduardo Rivera Regio, 59. Finally, nakaluyo han 2025 bar examination. Ika-11 niya nga pagpurba. So, usa la ini nga pagpamatuod, ano, iton determinasyon, porsigido. It pagigin porsigido, ano, naabot gad iton imo pangarap. So, asya la iton aton ginpipinangalawan yana. Adton na mga bag-o nga mga abogado. Kay nakikiusa kita, ano, hiton ba nga paghiyok, ngay-an iton dungog. Okay, so far, ano, asya ini aton giupihi nga balita ha pagkayana nga adlaw, no? Kasi parang magsubo kasi kanina naton mga balita, no? So, at least yana bawi, ano? Alright, may-ada na kita 42 minutos sa nakalabay han alas 5 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Alright. So, enjoy na kita ha aton ballroom dancing. Kailangan padaman naton, ano, iton physical activity. Bangin nabi-busy la dada man kita hiton aton tagsa-tagsa nga mga trabaho. And Ate Guyakan didto Tabinas, magandang afternoon. Thank you for joining, pati kan Toton Marcos. Ay, okay, adi liwat hin aton nakuha nga impormasyon tikang kan Kuya Mel Caspe. May-ada, nagkamay-ada hin blessing hiton barangay kan Abong Talipapa, kan Abong dida la. Human hiton tulay dida bato kan Abong na iton hiya. So, andam na para hiton magbaraligya hin ira mga produkto tikang ha uma. Okay, ginblessingan, ano, ginblessingan hi Padre Biboy ata yung nandyan. Okay. Talipapa ha barangay kan Abong. So, sigurado, aada iton it mga tinda nga isda, karne, mga produkto ha uma. Sana everyday naman hira, ano, nga umabri. Ay, aadi. Iton bag-o nga abogado, tikang ha Dolores PNP, Attorney Police Staff Sergeant David Martin Rivera Morales, congratulations. magchachaparong kabataan. Bisan tuhod mabundog an aton naratata, maski makuri diri napahalata. Magsinani na kita, abot na han plaza, magsasarayaw kita hin cha-cha. Mag-urubos kita, lagas ngan bata, waray mag-undang ngada hin kaaga. Samtang may sunata, padayon an hugada, lulupad lula, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, ay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay mangundang, kay may tukar pa man, sige cha-cha la anay nga tanan. Kurunta an nalikod, abot na igtukod, cha-cha waray awod-awod. Di man ini makuri, atras la ngan abante, an luchar mo wala tuo pirmi. Kon pananglit hubog na, hinay-hinay la, an paghirot kay bahin ka matumba. Pastilan kaupay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahinganganutan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Adaw niyo iton kalagsan, pag magcha-chaparo hin kabataan. Bisan tuhod mabundog an aton naratata, maski makuri diri napahalata. Pastilan kaupay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahinganganutan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Kita daw niyo iton kalagsan, kon magcha-chaparo hin kabataan. Bisan tuhod mabundog an aton naratata, maski makuri diri napahalata. Alright, may-ada na la kita 9 minutos, ugsa mag-alas 6 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pasuni ko ha dughan, aradto sa tinipigan. Kay an langit han gugma, ug ilubong kalipayan. An magkalit nga palad, siya'y naghatag hin kasamdan. Punyal han kapalaran, agto titigan, hinumduman. Basuni ko ha dughan, aradto sa tinipigan. Kay an langit han gugma, ug ilubong kalipayan. An magkalit nga palad, siya'y naghatag hin kasamdan. Punyal han kapalaran, agto titigan, hinumduman. Di gud igpapatamban, bisan mangutngot, inin dinultan. Aruyag ko. Ate Merna Manggupit, thank you for joining. An magkalit nga palad, siya'y naghatag hin kasamdan. Punyal han kapalaran, agto titigan. Ginpapahirot kita hiton sinisiring, ano, nga super flu. May-ada na ngay-an kaso dinhi naman ha Pilipinas. Hi ako naman may-ada ko ada flu yana. Hala, hin-o pa nahabol iton aton naman program, hi Jennifer Gulmatico, "Ate, malapit na ang translasyon." Uminom ng gamot. Thank you, Jen. Sita Insala, "Hello, Ate Daisy. Happy New Year. Shout out and congratulations sa pamangkin ko who passed their 2025 bar examination, Julius Perfect JP Maiso Portiza. Congratulations!" Duha na, ano, iton abogada ni Ate Nilda. Congratulations! Andag Marlon, upay nga kulop ngada Barangay San Gabriel, Borongan, watching from Novelita, Cavite. Emeline Kinsayas, happy birthday ngada kan Loloy Tito Casis dida Barangay 6, Cambatong, San Julian, East Samar. Ate Leonor Pilapil, maupay nga kulop, Ma'am Maria Daisy Amor, Ballroom ng Bayan and more. Marlon Asis, greetings la iton akon asawa ngan anak dida Barangay Lapgap, Maydolong. Tatay Noel Discar, happy Ballroom ng Bayan and more. Shout out ngadto kan Sir Rafi Heradila. Attorney ka na, Sir Rafi. Nasiring hi Tatay Noel Discar. And Tuton Marcos is saying, maupay nga kulop ha iyo ngatanan dida. Regina Orihina Bisina Biaring, shout out te. Regards to my family ha Sitio Sabang, Barangay Naubay, Llorente. Watching from General Trias, Cavite. And Pabling Bagaindok, good evening, Borongan City. Emeline Kinsayas, happy birthday. Han iya ika-69 nga birthday kan Loloy Lito Casis sa Barangay 6, San Julian, East Samar. Hinay-hinay la, ay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay manginda, kay may tukar pa man, sige cha-cha la anay nga tanan. Puro ta an nalipod, abot nga ig-upod, cha-cha waray awot-awot. Di man ini makuon, atras la ngan abante, ang Ngan Ben, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Wednesday nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Bobe Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon nagin ka-partner, Engineer Alquin Baldonido. Ini Daisy Lolosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usab, maupay nga gab-i, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6, ngan para han aton mga balita yana, pero pangisda nga lima na ka adlaw nga nawawara dida ha Llorente, nabilngan nga wara na kinabuhi ha pangpang hiton barangay o pangpang ha Atang Beach, Barangay Cancelides, Hernani, kanina han pasado alas 4 han aga. Ginkumpirmar ini haton Hernani PNP, MDRRMO, Bureau of Fire Protection, ngan Llorente PNP, nga an biktima amo hi Jonathan Yusores, residente han bungto han Llorente. Positibo ini nga ginkilala han pamilya han biktima pinaagi han tato nga bukad dida niya dughan. Kon mahinunumduman, pinailawod hi Yusores kaupod an iya igkasi puro pangisda nga hi Ian Alistre dida ton January 2, kundi nalunod an ira pump boat han Enero 4, katapos bungkagon hin dagko nga balod adton ini dara hadton maraot nga panahon. Swerte naman nga nakatalwas hi Alistre han nasabi nga insidente. Samtang ha lain naman nga balita, balita panrehiyon, Police Regional Office 8 nag-dispose hin 71 mil nga nakumpiskar nga mga paburuthon ha bug-os nga rehiyon. Adton Police Regional Office 8 ha liderato ni Police Brigadier General Jason Capoy, ginrepresentaran ni Police Colonel Froilan Navarrosa, Officer in Charge, Deputy Regional Director for Administration, adton ceremonial destruction hadton mga nakumpiskar nga mga paburuthon, pyrotechnics, han Pro 8, para hadton ira kanan Ligtas Paskuhan campaign. Gindumara ini yana nga adlaw. Inabot hin 428 nga police operation an gindumara nga nagresulta hin pakarekupo hin sugad kadamo hin mga illegal nga mga paburuthon. Nagresulta naman hin pakaaresto hin 41 nga mga violator ngan paka-confiscate hin 71,377 nga mga igindidiri nga mga firecracker. Dida hini, pira ba nakumpiskar ha Leyte Police Provincial Office, 16,500, ha Ormoc, 16,500 gihapon, 13,000 naman ha Samar PPO, 10,000 plus ha Northern Samar, ha Tacloban, 8,900. Dinhi ha Eastern Samar, 1,200 plus nga mga paburuthon. Ngan ha Biliran, 1,060. Ngan samtang ha balita nasyonal, pamati kita ngatanan, super flu o ini nga trangkaso, ano, super flu cases ha United Kingdom ngan Estados Unidos nahipatik na dinhi ha Pilipinas. 17 aton nahipatik nga kaso hini, pero recovered na, nasiring aton Department of Health. Naka-detect na o na-detect na, nahibaroan na nga may-ada na dinhi ha Pilipinas hini nga nagsasara nga super flu cases ha United Kingdom ngan Estados Unidos. Sugad man, nasiring aton Department of Health, naka-recover na, ano, o nahuwasan na aton 17 hini nga kaso nga nahipatik dinhi ha nasod, partikular na ha Metro Manila. Ha press briefing ha Malacañang, ginsabi ni DOH Secretary Ted Herbosa nga diri kuno ini alarming, nga dapat diri kuno ini magresulta hin pagkabaraka hiton publiko, pero may-ada bag-o nga variant iton super flu. Nagpapahinumdom iton secretary ha mga Pilipino nga makadto ha United Kingdom, ha US, nga magtagam hiton nagsasara nga super flu didto. Mas maupay kon magpabakuna na la aton mga tikadto Northern Hemisphere hin flu vaccine. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines.